Azul fell-awen. Tameddit-agi, awen-d-rnuɣ taɣect-nni n Meɛṭub, anda i s-iqqar Rqiq lḥal-iw. Je pense que c'est une chanson qui est assez facile à apprendre. Tzemrem ad t-id-tebɛem, ma takwardim la guitare-nwen, la mandoline-nwen, l'accordage standard. Donc, j'ai posté déjà une vidéo anda d-sfehmeɣ amek ara takwardim la guitare neɣ la mandole. Taɣect-agi teḥwaǧ quart de note. Donc, je pense qu'elle est vraiment facile à apprendre. Allez, ad tt-id-netbeɛ, après ad nɛawed s ttawil. Bon, ad s-d-nɛawed i wagini. Démarrer troisième fil, s quart de note. Voilà. Allez, ad nkemmel. Voilà. Bon, après, amek i tt-teqdiḍ. Voilà, ce deuxième fil dans le vide. Zɛud ad. Voilà, d ayagi i tesɛa, hein. Donc, sinon, ad profitiɣ i taɣect-agi-nni bac ad wen-d-sekneɣ à peu près amek i d-ttafeɣ le rythme, parce que chaque fois i d-qqaren amek i d-ttafeɣ le rythme. Donc, amek i d-ttafeɣ, c'est simple. Xedmeɣ la chanson ad tdémarrer, ad s-serrḥeɣ i ufettus-iw ad yettbuji, ad d-yaf le rythme iman-is. Ad twalam afettus-iw dagi ixeddem kan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 4 tagi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. C'est tout le temps. Après, il suffit juste kan ad testucim lexyuḍ et puis c'est tout. Ad tewtem lxiḍ sufella, ad tɛawdem swadda. Pour commencer, je pense que c'est une bonne chose bac ad tafem le rythme. Ɛǧbet-ak, ad s-nedbeḥ. Voilà. Ad ḥebseɣ, ad kkateɣ sin anecṭ. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Voilà, la petite astuce. Melmi s-tsellem i taɣect-agi, neɣ yad abar tuɣac nniḍen, quelque part, tleḥḥum deg ubrid neɣ acu, toujours ad tessiyet ad t-id-tabaɛem s ufettus-nwen, amek ara d-ikkat. D'ailleurs, ad tremarkim belli mačči akken, afettus-nwen automatiquement ad yaf le rythme, ma s-tsellem i taɣect, mais ma tekkatem agiṭar, bah, en général, il suit pas le rythme. Donc, il faut s'entraîner à chaque fois, chaque fois ma s-tsellem i taɣect, toujours, am iderwicen, xeddmet akka s ifettasen-nwen. Saɛid, nekk syagi d-ḥeddiɣ. Saɛid.